Laih dơ̆ng, tơlơi krŭ kơ rơkaĭ mơ̆n. Ƀuh pô dih lĕ gah Yuan, ƀuh pô dih nao pơ ƀuh pơ Mi dih lĕ ƀing pơ Mi dih pơ Yuan. Ƀing mơ̆ng Việt Nam lĕ ƀing dih mŭt abih kơ Yuan yơh. Pơ ră anai hlơi dŏ hăng Yuan anai. Pơ mơ̆ng lŏn čar Việt Nam dŏ hăng Yuan lĕ, dŏ ƀing lĕ pơ Mi dơ̆ng anai dŏ hăng Yuan dih yơh lĕ kơ gơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta tơlơi. Sa dơ̆ng tơlơi krŭ kâo ruă ruai lu jơlan. Lu črăn ayŏng adơi met wa. Tơlơi krŭ hmâo mơ̆n ih khŏm duah, ih khŏm thâo. Anŭn kah ih dưi. Mrô sa pran jua ih khŏm hăng tơlơi gaih gơ̆ng. Laih dơ̆ng hmâo pran jua tơlơi hur har, thâo khăp. Hiư̆m lĕ tơlơi khăp, hiư̆m ih khăp sa amĭ, ih khăp ama, khăp ayŏng, khăp adơi, ih khăp abih bang mơnuih. Ih anăm mưč kơ arăng ôh. Abih bang bruă hơget ih ngă, ih kơ ngă, ih ngă lĕ anăm bang kơ arăng ôh. Tui anŭn. Ră anai ta hơdip rơnŭk lŏn ala anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta hơdip lŏn ala anai lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi đuaĭ đač. Ih ngă kơ ih mơ̆n. Tơpul ih blơi sa boh dêh anai. Ih hmâo ih dêh ih. Anai ñu ih hmâo ih sang ôh anai ih thâo nao hă? Ƀu hmâo ôh. Ih hmâo dêh laih, ih khŏm hmâo ih sang. Tơlơi krŭ ih hmâo laih, lĕ ih khŏm pơdah kơ bruă ngă ih khŏm nao. Anŭn kah pơkhăp thâo iâu kơ ană ƀôn sang plơi pla. Lu mơnuih. Ñŭt ñu nŏng kơ pô yơh, dŏ anih čar Mi dih ih ƀuh yơh. Dŏ ană čư̆ mă mơ̆ng wia mơthom kơ pơdjai truh kơ djai hĭ anai. Wai nao bơni nao kơ ană čư̆ mơi anŭn kâo tơña ñu anai. Kâo lĕ ih lĕ thâo khăp, thâo kiăng kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Hơdip pŏk lĕ hră ih pơyơr, ană plơi pla tŭ sơkrŭ mơnă. Laih dơ̆ng ngăn ih djru kơ ană ƀôn sang arăng čăm piêng. Kâo tơña ñu anŭn. Mơi hmâo lĕ ñu lĕ hră, hră hmâo mă, mơi brơi sang jơnum pơ čar Kur ñu lĕ ih ƀuh yơh. Anŭn ñu kâo tŭ pơmĭn ñu pơhiăp kâo lĕ 30 boh lĕ, ñu lĕ 20 boh yơh blơi sang jơnum pơ čar Kur. Prăk mơi hmâo. Phiu mơi hmâo abih yơh ñu lĕ. Kâo lĕ bruă anŭn bruă ƀu djơ̆ krŭ ih ôh. Anŭn met wa. Ta khăng đing dơ̆ng. Hơdôm wơ̆t. Hmâo tŭ ñu tơpul kâo hmâo tŭ ih hăng kâo anŭn, ayŏng A, ayŏng C hmâo tŭ ñu anŭn. Pơm tŭ ayŏng A kơ, pă asơi, brơi ayŏng C huă asơi ñu trơi lam ƀô̆ A anai trơi mơ̆n. Pơ anai krŭ lŏn čar pơ anai tăp ngư tơdih, plơi anŭn tŏh ƀơi čar Kur. Hiư̆m pô čar Kur anai djru Việt Nam tơ mơ̆ hă, djru lŏn tăp ngư tơ mơ̆ hă. Anŭn tơlơi anai khŏm ta pơmĭn pơmĭn thâo klă. Djơ̆ kơ mưč ih ôh ayŏng adơi met wa. Brơi ta ƀuh pơmĭn lăng pơklă. Ta anăm tui hlŏng ră ôh. Tơlơi đaŏ ta khŏm krăn tơlơi đaŏ. Bruă ngă khŏm thâo bruă ngă. Ƀu djơ̆ arăng lĕ pô hơčâo ƀơ̆ng hơčâo trơi ƀu hmâo ôh. Tơlơi đaŏ kơ kaĭ. Lĕ krŭ Kur Kur. Ih thâo mơ̆ hă? Lĕ anŭn kâo tơña ñu lĕ hă anai sang Pô Si kiăng tơ kơ ta ñu lĕ. Kiăng sang Pô Si, Prăng lĕ sang Pô Si. Sang Pô Si nao gum ta. Ih lăng hla kơ anŭn sang Pô Si, hla kơ Hun Sen ñu pha ria mơ̆. Anŭn ơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh klă. Hla kơ ñu sa đôč. Dah Hun Sen tơpă anŭn tơpă anŭn mơ̆ kơ sang Pô Si tơpă anŭn tơpă anŭn mơ̆ kơ arăng plư ƀơ̆ng ta met wa. Yua dah hơget lĕ sang Pô Si tŭ jum jĕ giăm ta, sang Pô Si lĕ ñu hmâo ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga tơpă anŭn mơ̆. Ñu iâu Jrai yŭ. Yua tơ anŭn, ñu kiăng krê ƀing ta anŭn ta tŭ jum tơ ñu, ta bơni tơ ñu mơ̆. Ñu tŭ jum phung djuai mơnuih ta, ană Jrai tơ mơ̆n. Pơ ta lĕ dơ̆ng đa ruă ruê lĕ kiăng mă pă boh kuar pă. Ta lĕ Kampuchia dơ̆ng ih hmư̆ lŏ wă. Anai ñu tơlơi anai lĕ kiăng blah anŭn. Ta pô ta pơhiăp mă ta pô kiăng Kur ta mĭ blah. Anai yơh. Lŏn ta anŭn ƀu dưi nao mă plơi nao mă čar Kur dơ̆ng. Ta ih hiăp anai kơ hmư̆ met wa. Ayŏng adơi ană mơ̆n. Lŏn čar ta hmâo tơlơi rơngai ta tơglĕ čih pơ Kur anŭn, Kur tŭ jum yua tơl plơi pla ta hmâo mơ̆n, đuaĭ tăp anŭn. Ta hmâo. Yua yơh. Yua ƀơi anŭn lĕ Jrai ta mơ̆n. Anai yơh. Pơ anai lĕ kiăng nao mă lŏn pơ Kur pă tơ̆ng dơ̆ng kâo gleh yơh. Pơ kơ yua lu luật quốc tế ih sa lĕ ih soh lĕ phiăn quốc tế, dua lĕ čar Kur ih pô anai hil ih ayŏng adơi. Yua anŭn. Anŭn abih bang bruă ta anăm tơlŭk ôh. Ră anai yang sat ñu kual abih bang wơ̆t cộng sản ñu lợi dụng bộ não ñu pơlŭk hĭ ta lĕ cộng sản pơmăt hĭ ta. Hơnai ih thâo kơ yang sat ñu yua hơnai. Yang sat hơnai ñu yua ƀing mục sư anai. Ƀing tơlơi hur har bruă anai. Hlâo đơi khăp lŏn čar jing pơdjai sang anŏ ñu pô. Ñu pă anăm ngă ôh, anăm ngă ôh, lui kơ mơi ngă ñu lĕ. Lĕ anăm nao Nha Trang lui anăm, ơi yă ta nao kiăng laih hră, anăm nao nao tah ñu lĕ, anăm pơdah tah ñu lĕ. Ñu Mi ñu hmâo tơlơi rơbeh hă, tơ nao hmâo rơbeh. Tơlơi truh mơnuih tơ grŏk, mơ̆ng grŏk hiư̆m lĕ. Hrơi anai tơ anai ñu čăm ih, hrơi ki tơ anai ñu čăm ih. Pơ ih ƀu pơdah pơdah mă mơ̆ng thŭn 75, ră pơdjai ană yap tui čun quốc tế mơ̆. Yap, yap. Anŭn tơlơi anai kâo jing dah tơlơi rŏ ruai. Ruai, abih bang ta thâo klă, abih anăm čruk lian ôh. Wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t tơlơi ngă. Laih dơ̆ng, kâo kiăng tlaih čun dơ̆ng, mơ̆ng kơ anai kâo hmâo hiăp hăng ƀing čar tač ñu dih. Ruă ruai, tui tơlơi anŭn gah Y Duen, Y Duen Ƀuôn Dap, mơi bơni tơ ñu, yua dah kơ lĕ. Ñu thâo khăp, thâo čang kơ ană ƀôn sang hil nač kơ Yuan yơh. Pơ met wa ayŏng adơi tơdang hiư̆m pă, ƀơi anih Raleigh, Charlotte, Green. Lu yơh, mục sư Hin, yơh, Wia Matuôt, lu yơh. Anai ta thâo mă hlak kơ ƀing yơh. Ăt sa hlak kơ anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ, čô lĕ mŭt, čô lĕ kơ Yuan, čô kơ Yuan. Anai ta ka thâo pô lĕ kơ Yuan. Mơi ană ƀôn sang ră anai kâo pô, lu kơ ană ƀôn sang plơi pla mơi ră anai. Mơi dŏ lăng mơ̆n ƀă. Pô hlơi truh quốc tế, pô anŭn mơi yap, pô jing thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Pô hlơi thâo hiăp hă anai đôč, ƀu ngă, tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu pơdjai ƀôn sang đôč yơh. Ñu ƀu dah ngă. Yua kơ kâo mơi kiăng lĕ tơ anŭn, ñu thâo hiăp đôč, ñu ƀu ngă. Hơnai arăng ană ƀôn sang, hơnai arăng dŏ lăng kơ bruă ngă. Ƀu djơ̆ arăng lăng ih ta ngă khua, ƀu djơ̆ arăng lăng ta čŏp sum yao ao čăk, ƀu djơ̆ arăng dŏ lăng ta mơnuih siam kơi ôh met wa. Arăng lăng kơ bruă ngă, hơdah mluk mgu thâo pô tơ mơ̆n. Samơ̆ arăng ƀuh bruă ngă, arăng bơni, arăng tui. Anŭn lah. Yua anŭn tơlơi anŭn tŭm klum, brơi ta thâo klă abih bang, amĭ ama ayŏng adơi plơi pla. Ta anăm čruk lian đưm đă ră hlâo, rơnŭk đưm đưm phara, rơnŭk tơ anai. Rơnŭk đưm đưm ta thậm chí kâo pô yơh. Thŭn 2001, ih thâo mơ̆ hiăp tơ̆ng Wia Mơthôm anŭn. Yua đĭ ră čư̆, đĭ kyâo yơh kiăng hmâo sóng, điện thoại trắng đen, điện thoại Ismen anŭn. Mơi blơi anŭn hơdrơi kơ pioh mơ̆ blơi, ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ čem, hơpô điện thoại anŭn lĕ čem ih thâo 50 plơi čem, ƀôdah čem pô plơi anŭn. Ih lŏ kăk ñu ƀu djơ̆ kăk tơ anai ôh blơi. Ñu yua tài khoản anŭn. 350. Anŭn mă bruă hrơi anŭn 15000 đôč, ƀu djơ̆. Hrơi. 15000 đôč hrơi mă bruă. Ih tơ̆ng lah. Pơ kăk ñu lĕ 350. Wơ̆t tài khoản anai ih blơi sim, blơi sim ƀu djơ̆ hrơi rơnŭk anai tơnap mă. Ñu blơi dih, blơi kơ Nha Trang dih ñu blơi. Apah arăng blơi mơ̆, dah huĭ kơ lĕ ƀu djơ̆ ih ta tŭ ayŏng adơi plơi pla tơ pơ čar Mi dih. Mơi thâo, ƀing yap bruă mbĭt. Yua anŭn. Mơ̆ mơ̆n. Thậm chí hiăp anai ri anŭn pơ čar Mi, ơi khua hiăp, hiăp mơnuih pơkŏn hiăp mơi kăn thâo lĕ. Mơi krăn mă đŏk đĭ yơh. Ƀu yơh. Yua anŭn. Pơ rơnŭk tơ anai ñu iâu thâo ƀuh 4.0 lĕ anai, ƀuh rup kâo, ƀuh rup ih ră anai anŭn. Hiư̆m pă. Ta dŏ hil nač mơ̆ kơ ta. Hiư̆m pă ta ƀu ƀuh hăng ană ƀôn sang ta. Mơi ta dŏ hlâo pơ Mi ta, tơ mơi dŏ hlâo čar Thái. Plơi mơi, ƀu djơ̆ plơi mơi ôh anai, mơi dŏ dŏp. Ƀing ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŏ dŏ čar Mi tơ ngă hlŭn Mi. Anăm mĭn ôh lĕ kâo blơi dêh dêh kâo, sang sang kâo mơ̆, sang Mi, lŏn Mi kơ met wa. Khă dah ñu yap ih quốc tịch tơ mơ̆, samơ̆ ih lĕ jing sa čô mơnuih ñu iâu tị nạn đôč. Mơ̆ng hiam klă ih hăng Mi ăk ih, mơ̆ng tơ Mi hmâo tơlơi rŭng răng anai, ñu pơkiaŏ đuaĭ, ñu kual ană ñu pô, ñu ƀu kual ta ôh. Mơ̆ng pă ta rai mơ̆ng anŭn ñu pơkiaŏ đuaĭ ta. Pơ lŏn čar ta ƀu kĭt khăp ôh, ta ƀu krŭ ôh, ta ƀu kiăng ôh, hiư̆m pă lĕ. Hlơi či krŭ kơ ta. Anŭn mơ̆n, tơlơi anai brơi ih thâo. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng adơi plơi hlâo abih mơ̆ng laih. 11 mơnit 50. Ruă ruai kơ ană ƀôn sang kơ thâo pơñen. Ta anăm rŭng răng sang ta kơ thâo khăp pap abih bang ih kăp lăng tŭm asăp mơi ƀu blŭ. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.